رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وقد حكي أن بعض أهل هذه الطائفة مر براهب فذكره بحاله وطمع في إسلامه وترك ما هو عليه من الغرور. فكلمه في ذلك كلاما كثيرا إلى أن قال له الراهب: إن المسيح كان يطوى 40 يوما وإن ذلك معجزة لا تكون إلا لنبي أو صديق. Dan sungguh dihikayahkan akan bahwa sungguh sebahagian ahli ini peureuté, yaitu ahli sufi, berlalu ia dengan seorang rahib. Maka muzakarah ianya sufi akan dianya rahib dengan keadaannya rahib, dan mengharap ianya sufi pada Islamnya rahib, dan meninggalkan ianya rahib akan barang dianya di atasnya barang daripada tipuan. Fakallamahu fi dzalika kalaman katsiran. Maka berbicara ianya rahib akan dianya sufi pada demikian akan sebagai pembicaraan yang banyak. Sehingga bahwa berkata baginya sufi oleh rahib, "Innal Masiha, sesungguhnya Isa, Isa Al-Masih, ada ianya Isa itu lapar ia, menahan lapar ia akan 40 hari. Wa inna dzalika mu'jizatun." Dan sesungguhnya yang demikian itu adalah mukjizat. La takunu illa linabiyyin. Tidak ada ianya mukjizat kecuali bagi nabi atau siddiq. Jadi, sidroe ulama sufi meureumpok dengan rahib. Rahib adalah ulama Nasrani. Ya. Jadi, watée meureumpok ngon rahib, peugah haba panyang-panyang muzakarah, dialog ulama sufi nyan dengan rahib tentang keadaan rahib. Nyang geuharab lé ulama sufi agar ulama Nasrani nyoe beutamong di dalam Islam. Beutamong di dalam Islam dan beuditinggalkan iktikad nyang kana. Ka kheueh peugah-peugah haba panyang. Ya. Sampai-sampai kheun rahib bagi ulama sufi, Nabi Isa alaihi salam geutheun deuk trok 40 uroe. Nyan kheun rahib. Nyan theun deuk sampai trok 40 uroe nyan adalah mukjizat yang diberikan kepada para nabi. Hana mukjizat nyan melainkan terhadap nabi dan atau terhadap siddiq. Nyan ban kheun rahib. Faqala lahu sufi, maka berkata baginya rahib oleh sufi. Jaweueb treuk lé ulama sufi. Fa in tawaitu 50 yauman tatruku ma anta alaihi wa tadkhulu fi dinil Islam. Maka jika aku tahan lapar akan 50 hari, engkau tinggalkan akan iktikad bermula engkau di atasnya iktikad dan engkau masuk di dalam agama Islam. Ya, kheun Sufi, boh ka, meusé teukeudi lôn ék lôn theun deuk seulama 50 uroe. Droeneuh ék neutinggalkan iktikad nyang salah nyan, neutamong dalam agama Islam. Nah, seolah-olah meutaroh lah. Ya. Ya, meunyo ék lôn theun deuk 50 uroe lôn. Ék neutem tinggalkan iktikad nyang salah, neutem tamong dalam agama Islam. Wa ta'lamu annahu haqqun wa annaka ala batilin, dan engkau yakini bahwa sungguhnya, ya, Islam itu yang benar dan bahwa sungguh engkau itu di atas kebatilan. Ya. Qala na'am, berkata ianya rahib, na'am, lôn tem. Ya. Meunyo droeneuh ék theun deuk 50 uroe, ya, lôn tamong dalam Islam dan lôn yakin Islam nyan adalah agama yang benar. Fajalasa la yabrahu illa haitsu yarahu hatta tawa khamsina yauman. Maka duduk ianya rahib, la yabrahu, tidak bergerak ianya, maka duduk ianya sufi, tidak bergerak ianya sufi kecuali kepada satu tempat yang melihat ianya rahib akan dianya sufi, sehingga menahan lapar ianya sufi akan 50 hari. Ka keuh duek treuk nyan sufi bunoe. Ho nyang geuwéh teutap beudeuh kalon lé rahib. Ya, hana bergerak daripada saboh tempat, melainkan, ya, kepada tempat nyang deuh kalon posisi ulama sufi nyan oleh rahib bunoe. Sehingga geutheun deuk lé ulama sufi nyan 50 uroe. Ya. Summa qala, "Wa aziduka aidan," fatawa ila tamami sittin. Ya, kemudian berkata ya sufi, "Dan aku tambahkan akan kamu pula." Ya, bah lôn tamah bacut treuk. Ya, kheun ulama sufi bunoe. Ya, meunyo janji 50 nyoe lôn tamah bacut treuk keudroe. Fatawa ila tamami sittin, maka menahan lapar ianya sufi hingga sempurna 60 hari. Ha, keuh sampai trok 60 uroe theun deuk. Fata'ajjabar rahibu minhu, maka hireunlah rahib daripadanya sufi. Jadi pendeta Nasrani bunoe, ulama Nasrani bunoe meuhireun itu. Wa qala, "Ma kuntu adhunnu anna ahadan yujawizul masiha." Fakana zalika sababa islamihi. Tidak adalah aku itu yang menyangka akan bahwa sungguh ada seseorang itu yang melewati ia akan Isa Al-Masih. Maka adalah yang demikian itu sebab Islamnya rahib. Jadi lheueh 60 uroe nyan kheun lé rahib, "Hana lôn sangka na ureuëng nyang leubeh kuat theun deuk daripada Nabi Isa." Ya, Nabi Isa 40 uroe theun deuk. Ya, dalam anggapan rahib bunoe nyan adalah mukjizat, tidak ada bagi selain Nabi. Ternyata ulama sufi nyoe, ya, ureuëng sufi nyoe 40 uroe theun deuk. Nyan gara-gara nyan, ya, tamonglah rahib bunoe di dalam agama Islam. Ya, karena janji bunoe, meunyo ék theun deuk lé sufi nyan 50 uroe, ya, tamong di dalam agama Islam. Ya. Ka keuh tamong Islam. Jadi, nyang na poin inan peue, Nabi Isa neutheun deuk 40 uroe. Di sufi nyoe, ya, 60 uroe. Nyan hana makan, hana minum, keadaan geuh nyan tetap lagée biasa. Wa hadhihi darajatun azimatun, dan bermula ini itu derajat yang sangat agung. Nyan theun deuk trok 60 uroe, ya. Nyan derajat yang paling tinggi, ya. Nah, jareueng, ya, ureuëng nyang ék meunan. Qalla man yablughuha illa mukasyafun mahmulu syughlin bi musyahadati ma qata'ahu an tab'ihi wa 'adatihi. Sedikitlah orang yang sampai ia akan ini derajat, kecuali orang yang dibukakan hijab, lagi yang ditanggungkan segala kesibukan dengan melihat barang yang memutuskan ia barang akannya seseorang daripada tabiatnya seseorang dan kebiasaannya. Nyan nyang trok tingkat nyan, ya, derajat nyang paleng tinggi bunoe, teundeuk sampai trok 60 uroe, nyan adalah ureuëng-ureuëng nyang kasyaf. Ureuëng nyang ka neubuka hijab lé Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng nyang sibok geuhnyan, até geuhnyan deungon meulihat sesuatu nyang memutuskan geuhnyan daripada tabiat dan adat. Jadi, ka keuluar geuhnyan daripada tabiat ureuëng biasa, ya, ka keuluar daripada, ka putôh daripada adat. Pakon putôh daripada adat? Ureuëng nyan ureuëng nyang ka neubuka hijab lé Allah Taala. Lé nyan sibok geuhnyan itulah dengan melihat, ya, sesuatu kebesaran, ya, ketuhanan. Jadi, gara-gara lalée geukalon, ya, rahsia-rahsia ciptaan Allah Subhanahu wa Taala, sehingga deuk geuhnyan hana geurasa. Ya, meunan. Jadi, ureuëng-ureuëng nyang ka trok bak tingkat kasyaf. Nah, kasyaf nyan ureuëng ka neubuka hijab lé Allah Taala. Nyoe duek ureuëng nyang teuanggab keuramat lé geutanyoe, nyan meunyoe ureuëng kasyaf nyan jiôh that i ateueh ureuëng keuramat nyan. Nah, jadi rahsia-rahsia daripada ciptaan Allah nyan bak ureuëng nyan ka deuh. Nah, geutanyoe hana deuh karena hijab. Nah, baru deuh geutanyoe, maté-maté. Nah, maté-maté teuh nyang ka hana lé hijab. Nyang ka teudumpu-dumpu tu. Nyang ureuëng ka kasyaf nyan, inoe lam udeb geuh, nya, geudumpu ureuëng. Jadi, lalée ngon kalon-kalon kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala ngon mata até geuhnyan. Ya. Sehingga geuhnyan terputus daripada tabiat ureuëng biasa dan terputus daripada adat ureuëng biasa. Salah satu adat dan tabiat ureuëng biasa yaitu deuk, berharap kepada makanan. Nyan geuhnyan hana lé, tabiat geuhnyan hana lakée lé makanan. Ya, karena lalée ngon atra jih. Jadi, tanyoe cit, meunyoe lalée nyan kan tuwoe cit tapajoh bu. Ya. Ha, ada ureuëng duek bak keudè kupi nyang poh 8 sampai poh 4 nyan, asai na ulée karéng mantong ka jeuet. Ubu seupôt tuwoe pajoh karena lalée ngon apé. Ya, ureuëng jih lalée geuh dengan rahsia-rahsia yang dibuka oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wastaufa nafsahu fi lazzatihi wa ansahu ju'atahu wa hajatahu. Dan menyempurnakan ia akan dirinya di dalam kelazatannya, barang yang terlihat, wa ansahu, dan dipeutuwoe ianya barang akannya seseorang, no, akan laparnya dan hajatnya. Ya, jadi karena lazat geuhnyan bak geukalon rahasia nyang neubuka lé Allah Subhanahu Wa Taala, tuwoe geuh keu deuk dan tuwoe geuh keu hajat. Ya. Nyan derajat nyang paleng tinggi. Ad-darajatus saniyatu ayyatwa yaumaini ila salasatin, wa laisa dzalika kharijan anil adat, bal huwa qaribun yumkinul wusulu ilaihi bil jaddi wal mujahadah. Dan derajat yang kedua, itu bahwa menahan laparnya seseorang akan 2 hari hingga 3 hari. Dan tidak adalah yang demikian itu keluar daripada kebiasaan. Akan tetapi, dianya menahan lapar 2 hingga 3 hari itu dekat yang mungkinlah sampai, ya, kepadanya dengan kesungguhan dan dengan mujahadah. Derajat nyang keudua, ureuëng geutheun deuk 2 uroe hingga 3 uroe. Ya, 2 uroe theun deuk nyan pajoh makanan. 3 uroe, ya, theun deuk pajoh makanan. Nyan mantong itamong, ya, di dalam kebiasaan, nyan mantong lam adat. Ya, karena adat geutanyoe, 3 uroe hana makan, hana minum, nyan hana masalah sapeue lom. Jadi, meunyoe ureuëng theun deuk 2 uroe atau 3 uroe, nyan mantong di dalam adat. Akan tetapi, mungkin, ya, sampai ureuëng nyan, ya, kepada tahap theun deuk bunoe dengan bersungguh-sungguh dan mujahadah. Nah. Tingkat kana geutheun deuk 2 uroe atau 3 uroe, nyan ka mendekati untuk sampai kepada tujuan. Nah. Ad-darajatus tsalisatu, bermula derajat yang ketiga, wa hiya adnaha, dan bermula dianya derajat yang ketiga itu serendah-rendahnya derajat. Ay yaqtasira fil yaumi wal lailati ala aklatin wahidatin. Itu bahwa mempadai ia seseorang di dalam sehari dan semalam di atas satu kali makan. Wa hadza huwal aqal, dan bermula ini, iktisar dianya itu yang paling sedikit. Wa ma jawaza dzalika israfun, dan bermula barang yang melampauinya barang akan demikian itu pemborosan. Wa mudawamatun lisyaba', dan berkekalan terhadap kenyang. Hatta la yakuna lahu halata ju'in, sehingga tidak adalah baginya seseorang itu keadaan lapar. Wa dzalika fi'lul mutarafin, dan bermula demikian itu perbuatan orang yang mewah-mewah. Wa huwa ba'idun minas sunnah, dan bermula dianya itu yang jauh daripada sunnah. Ya, bah. Yang keulhèe, derajat yang keulhèe cara theun deuk nyoe derajat yang paling rendah. Kiban derajat yang paling rendah, siuroe semalam sigoe pajoh makanan. Siuroe semalam sigoe pajoh makanan. Jadi tiep uroe, ya, na pajoh makanan. Cuman cara pajoh jih siuroe semalam sigoe. Nyan meunyoe ureuëng nyang jalani jalan akhirat bunoe dit that geupeulaku jalan nyan. Ya, meunyoe ureuëng nyang sulok, nyang pajoh makanan siuroe semalam sigoe nyan dit that. Ya. Paling kureueng atau nyang ramé ureuëng peubuet 2 uroe, 3 uroe sigoe. Ya. Nyan siuroe semalam sigoe nyan dit that ureuëng peubuet. Lewat daripada batasan nyan, nyan ka geukira kepada israf, pemborosan, boros. Dan ka geukira nyan ureuëng nyang berkekalan droe. Siuroe na pajoh bu dua goe. Ha, siuroe semalam dua goe pajoh bu. Nyan ka geukira israf nyan, berlebihan. Ya. Ka geukira geutanyoe nyan ureuëng nyang sabe-sabe lam keuadaan droe. Hana geukheun geutanyoe ureuëng theun deuk. Dan geukira nyan pun wa dzalika fi'lul mutarafin. Dan demikian itu adalah, ya, perbuatan orang yang mewah-mewah. Geukira geutanyoe ureuëng nyang mewah-mewah rot makanan. Siuroe pajoh dua goe, apalagi lhèe goe, pulom trok meutujoh goe. Ha, kan? Tingkat bunoe siuroe sigoe, siuroe simalam sigoe pajoh bu nyan paleng dit. Ya, hana geukira lom geutanyoe ureuëng theun deuk. Leubeh daripada siuroe sigoe nyan ka geukira israf, berlebihan. Ya. Berarti meunyoe geukira nyan israf, berlebihan, berdosa dia. Meunyoe ka kira nyan keu israf. Mai tanyoe nyoe lhèe goe tapajoh bu kiban. Hai, lagèe surah likot, lhèe goe tapajoh bu tanyoe nyan ubé paih karena jih keureuja meuteue. Nyan hana kheun israf berarti lom. Ureueng hana buet. Duek-duek keudroe, éh-éh keudroe. Pajoh bu siuroe dua goe. Ya. Dan meunyoe geupajoh siuroe sigoe, nyan siuroe seumalam sigoe, seb meuteue. Nyan berarti meunyoe geupajoh dua goe atau lhèe goe, itamong lam israf. Israf nyan tercela. Wa ma asraftu. Wa ma asraftu, wa ma a'lantu. Peuampon dosa lôn, ya Allah, dosa nyang lôn israf. Ya, berlebihan, boros. Dan meunyoe ureueng pajoh bu siuroe sigoe, ya, siuroe seumalam sigoe, nyan ba'idun minas sunnah. Jauh daripada sunnah. Ya, nyan hana toe lom geutanyoe deungon, ya, buet Nabi. Geulom geukheun geutanyoe ureueng nyang ikot, ya, sunnah Nabi. Ini aja coba nyang geutanyoe nyang hana hék buet, amai teuh. Nah, atau teuh hana buet. Nah. Teuh hana buet, nyan pajoh bu mantong teuh deuk. Teuh ka brat deuk pajoh, yoh lom troe piôh. Ngat na pahala teuh. Meunyoe teungoh watèe na buet, ya, aku meunurot buet aju. Meunurot hék, duek nan hak, ya, kan? Meunurot brat, brat hék, aku brat hak aju. Ya, mungkin saboh pingan, ke saboh pingan. Nyang maksud, trok watèe pajoh bu nyan geutanyoe beuna nilai ibadat. Nyan tapajoh bu, dub nan tapajoh bu mangat ék takeureuja untuk menghasilkan nafakah wajéb. Ya. Supaya sanggob geutanyoe untuk beribadat. Ya. Nyan ka meupahala. Nyan seandai jih kon, ya, seandai jih kon gara-gara tapajoh makanan nyan sanggob geutanyoe untuk beribadat, sungguh hana tapeureulèe kepada makanan. Nyan pajoh bu geutanyoe nyan ibadat watèe meunan ka that. Teukeudi hana tapajoh bu, hana tapajoh makanan, sanggob dan ibadat. Ya. Nyan sungguh hana tapajoh bu. Nyan berarti pajoh bu geutanyoe inoe mangat sanggob dan ibadat, nyan pajoh bu nyan adalah ibadat. Faqad rawa Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza taghadda lam yata'asyi. Wa idza ta'asya lam yataghaddi. Kana idza taghadda lam yata'asyi, wa idza ta'asya lam yataghaddi. Neuriwayat, maka sungguh riwayat oleh Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, putra riwayat akan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ada ianya Nabi, itu apabila makan siang ianya Nabi, niscaya tidak makan malam ia. Dan apabila makan malam ia, niscaya tidak makan siang ia. Nah, riwayat yang riwayat oleh Abu Sa'id Al-Khudri, Nabi meunyoe nan pajoh bu uroe nyan, hana pajoh bu malam nyan. Meunyoe nan pajoh, ya, makanan uroe nyan hana pajoh malam. Meunyoe kan pajoh makanan malam, nyan hana pajoh makanan watèe uroe. Wa kana salafu ya'kuluna fi kulli yaumin aklatan, dan adalah ulama salaf itu makanlah mereka itu pada tiap-tiap hari aklatan, satu kali makan. Ulama salaf, yaitu ulama-ulama yang udeb kurun lheueh tabi'in. Nabi, kemudian Nabi udeb beserta sahabat, kemudian lheueh nyan yaitu tabi'in, ureuëng ikot sahabat, lheueh nyan tabi' tabi'in, ureuëng ikot tabi'in, lheueh nyan ulama salaf kheun. Jadi ulama lheueh tabi' tabi'in. Nyang kheun-kheun lé awak nyoe nyang salafus salih lawét nyoe. Ya, nyang keu salafi kheun. Ya, ureuëng salafi. Awak ikot salafus salih, nyan Wahabi nyan. Nah, peugah sagai ikot. Nah, salafus salih keubebuet keu. Jadi ulama salaf siuroe geupajoh makanan tiga. Wa qalan Nabi sallallahu alaihi wasallam li Aisyata, "Iyyaki was sarafa, fa inna aklataini fi yaumin minas sarafi, wa aklatun wahidatun fi kulli yaumin iqtitarun, wa aklatun fi kulli yaumin qawamun baina dzalika." Dan berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi Aisyah, "Takut olehmu, wahai Aisyah, akan boros. Fa inna aklataini fi yaumin minas saraf." Maka sesungguhnya dua kali makan di dalam satu hari itu daripada boros. Dan bermula satu kali makan di dalam tiap-tiap dua hari itu kikir, kriet. Dan bermula satu kali makan di dalam tiap-tiap hari itu sedang-sedang di antara demikian. Nyan, peugah lé Nabi bak Aisyah, Aisyah beuyo teuh keu boros. Ya. Dua goe pajoh makanan lam siuroe nyan boros. Sigoe pajoh makanan lam dua uroe nyan kriet. Ya, dua uroe, ya, sigoe pajoh makanan nyan kriet. Siuroe sigoe nyan sedang-sedang. Teungoh-teungoh. Ya, siuroe sigoe pajoh makanan, nyan berarti sedang-sedang. Peue sedang-sedang? Boros kon, kriet kon. Ya. Meunyo idéh likot geupeugah bunoe jih peue keuh nyang derajat meudua bunoe theun deuk dua uroe atau lhèe uroe. Nyan hana geukheun kriet. Nyan ureueng nyan geukasat. Geukasat theun deuk dua uroe atau lhèe uroe nyan. Ya. Cit hana pajoh makanan dua uroe sampai lhèe uroe nyan kasat nyan si untuk theun deuk. Deuk peue? Deuk nyang geupujoe di dalam agama. Ya. Nyoe nyang kriet peue? Berarti meunyoe kriet geutheun nyan, geutheun makanan, ya, untuk mangat hemat, ngat tinggai harta. Kan geutheun deuk nyan karena perintah. Ya. Jadi meunyoe ureueng geupajoh bu dua uroe sigoe ngat hemat, nyan geukheun kriet. Meunyoe siuroe dua goe, nyan boros. Siuroe sigoe, teungoh-teungoh. Nyan kriet kon, ya, boros pih kon. Wa huwal mahmudu fi kitabillah azza wa jalla. Dan dianya itu yang terpuji, yang dipuji di dalam kitab Allah azza wa jalla. Ya. Jadi, qawam baina dzalik, ya, yang sederhana, nyan adalah sesuatu perkara yang terpuji. Khairul umuri ausatuha. Sebaik-baik urusan itu pertengahan. Jadi, yang buet pertengahan, nyan adalah terpuji. Wa man iqtasara fil yaumi ala aklatin wahidatin fayustahabbu lahu ay ya'kulaha sahran qabla tulu'il fajri, fayakunu akluhu ba'da tahajjud wa qabla subhi. Dan bermula siman yang mempadai ia di dalam satu hari di atas satu kali makan, maka disunatkan baginya akan bahwa makan ia pada waktu sahur sebelum keluar fajar. Maka adalah makannya itu sesudah tahajud dan sebelum subuh. Meunyoe geutanyoe taneuk pajoh makanan siuroe sigoe, ya, nyan pajan nyang gét tapajoh? Sunat tapajoh makanan nyan bak watée sahur. Ya, tapajoh makanan watée sahur. Poh 4. Ya. Yoh gohlom iteubiet fajar. Nah, sama dengan makan geutanyoe sesudah tahajud dan sebelum sembahyang subuh. Ya, pajoh makanan, ya, lheueh seumayang tahajud, yoh gohlom trok watée suboh. Nyan inan gét watée tapajoh, bila geutanyoe tapajoh makanan siuroe simalam sigoe. Fayahsulu lahu ju'un nahar, maka hasil bagi seseorang oleh lapar pada waktu siang, lisiyami, untuk karena puasa. Wa ju'un laili lil qiyami, dan lapar pada waktu malam untuk beribadat malam. Jadi, tapajoh bu tanyoe lheueh sahur, sekitar poh 4. Sama dengan likot poh 4 nyan deuk tanyoe. Nyan deuk geutanyoe bak watée malam keupeue? Mangat paih taibadat malam. Malian deuk watée uroe keu puasa. Deuk watée uroe keu puasa, deuk watée malam geutanyoe, ya, untuk qiyamul lail, untuk ibadat bak watée malam. Wa khulwil qalbi. Wa khulwul qalbi, dan hasil lom, ya, sunyi hati, li firaghil ma'idah, karena kosong lambung, wa riqqatul fikri, dan, ya, tajam pemikiran, wa ijtima'ul hammi, dan terkumpul himmah, cita-cita, wa sukunun nafsi ilal ma'lum, dan tentram jiwa kepada yang ka maklum. Maka hana fala tunazi'uhu qabla waqtihi, maka tidak melawan ianya jiwa akannya seseorang sebelum waktunya. Nah. Maka hana dimelawan ianya jiwa akannya yang maklum sebelum waktunya maklum. Jadi, le fungsi jih, meunyoe pajoh makanan lheueh seumayang tahajud, yoh gohlom tamong watée suboh. Hasil, ya, deuk bak watée malam, mangat paih taibadat malam, malian deuk bak watée uroe keu puasa. Malian até geutanyoe kosong. Sunyi até teuh. Hana meuraon-raon até teuh. Pakon hana meuraon-raon até? Li firaghil ma'idah, karena ma'idah geutanyoe, lambung geutanyoe kosong. Oleh nyan pikeran geutanyoe tajam. Himmah untuk beribadat, ya, rayeuk, ya, meusaho himmah keunan. Hana himmah geutanyoe, hana cita-cita geutanyoe kepada peue laén. Tertuju, terfokus hanya kepada ibadat. Oleh nyan, jiwa geutanyoe tentram kepada nyang ka maklum. Sehingga jiwa geutanyoe nyan hana ilawan atra nyang ka maklum nyan. Ya, meuseu ka maklum, bunoe geutanyoe pajoh bu lheueh tahajud yoh gohlom suboh. Nyan berarti jiwa tanyoe teuka peurasa nyan ka keumeunan ju seuseubi. Nyan hana ilakée makanan, ya, lheueh-lheueh maghrib. Hana ilakée makanan cécok uroe. Ka keuh lagée-lagée that ju meunan. Hana berlawanan lé deungon, deungon jiwa teuh. Hana. Nyoe ju' nyoe deuk ngon grah. Makan, makanan dan minuman hana geujieb. Makanan hana geupajoh, ie hana geujieb. Tapi inti jih teundeuk. Bu kan hana tapajoh. Lôn hok na dua boh pingan tu kan. Lôn hana tapajoh bu ka dua uroe kheun. Lôn hok dua boh pingan nyang kon. Nyoe meutu jih sit teundeuk. Dari apapun jenis makanannya hana pajoh. Bu hana tapajoh. Ya, boh bi nam 2 kilo kan. Nyan leubeh brat nyan lom. Ya. Nyan tujuan untuk peue? Melemahkan keinginan. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.